Алейкум бағалы жамағат. Махмуд Хажы айтқанды қолдаймын мен аңа. Жамағат бұйыл сау босылол заманда миллеттен уялып, малларын заманда көшірген жашла. Бүгін 13 майды мақсатта көшмеген адамла бардыла. Көшмеген көпчілігі кеткенді, бір мамытны жолы жабық болып тұрғалайына башқа жолба кеткелі. Миллеттен уялып, айтырым, eşitigiz, eşitmegenge belgili etigiz, milletni malsız koyarga başlaganбыз. Bizden kerek zatны eterik biz kolga düşkenini aytıp, anlatıp, bu ştrafçanın begitirik biz. Zamanında ketsille, zamanında orduların tapsıllablaydan ketkelle. Taluklada koyulanı, o kesi başlarına aylangan mallanı da alagan iyelerine de aytama. Aytığız belgili etigiz, statqa koşsulla, sürülege koşsulla. Bardı, statta bardı, jaşlamayna 3-4 sürüğünü hazır etip kuralla köçörge alaga apredelit etigiz. Kesimden de aytama, cemaatni canından da aytama, razı tüldü millet, razı etigiz milletini.